Mensing te hin penametang ke sing adawai la pensikar ke arona puthak ke pachini pong Langfer constituency bolong komaji kapar bombre habar babu singkram sarong amekar mensing te hin penamethang jongjung pen ke sing adawai la pensikar kli nangji arona puthak than pachini pong lason se alang li ke sing pon adawai amen la ke diabetes adawai apokar long adawai sugar thangku rosa mate baba adawai son se alang le mena jongjung pen ke sing pon prexam adawai hei hui tamil long pon ji pusi mensing te hin pen than pachini pong jon se labang so adawai komat nya bang phabang phetum nangji pulote la ber ke jong pona number along homrik non 76359 10355 bolong komaji pen rakesh rong pharnang kilo birta malong news putak flipni nang lihin nak pen pacheni pula oh nili mane la son ho wa bolong komaji bom dorso nang li phan media phanang hang nili la doana long nang hang mangala pu hello la sinili ke thek an son an mate nili cepak lang poson lo mate rata chin nenggi la pen rat ko son lo kupi si kenang poku dor ka hut kenang sot alam si nili la hai alam rat tham pachini pusi nang li phanang pha nang li media wang lo nang li phan churu par lo senar sango phan tame la sini li thani bangke la helo je nili ke thani bangke la nili doan abangke 2017 pen lo la siani kan wang tame la nili mane la Januari pun hotri ke rat phan tame khor ok khwai vet lo la pen penang rat tate na chitong lo la pen kisuni tame nili lang bom lo pen me bom lo la sipini nili media long chipi bangke la pen media akorte phanta nili churu par lo nili em anang hungri bangke senar sau phanta la pen video klang arat tumhan anta nili chonengri lo alengethe la pen rong asar basar doan klengdun kleng sarpu ricu ke doan manda nili choneng rilo la so video nang tungke langi phan pajut iwet la langi tha nili hin kachini dam mate ke thek anason nili non chopak langi po la pen nang litum la so nalaning chibi kha nili bolong komaji bomre dorso babu singkram sarong kurusar nili men bangke men singti contact number bangke 763591035 Troxy Trok Ketom Pho Sirkep Isi Phaibe Ketom Pho la so nomor long niliphan nang kolop te nang humri longji la pe nili gachini alam bangke non nili paklangi po la dak nili kubiras taklem la pen nili ong dung amuni phan rap lo la pen met mesen lo nili hin pen la keseng asona munga ba la kijunje kangri kijunje hor kangri la ta nili lang la pen aku spite bemar talang la pen sugar la talang la sipini la dak nila non back pen adwaya sona munga tame nili media tumphan chorolo pen media long cepak langun lo la sinang litum tini ni pin pen mate nili phan li nali tu na humri tame la pen kidung je hor kangri ba khelam mege mirgi bemar pulo lata nilong adwai do pen pasta do la pen sugar diabetes lanta nili pidun doktor men competition kali lake nilihin pen pami bomlo la pen doai bangke nili me piloma state government pen central government pha nili pibe piloma lagele te kar bianglong hemprek nang pino hemprek nang pilo pulo tang te lagela doai rong ta nili than ni baba doai habit haram tani ya pon si state government lagele company son paseng na la pen central government ra company son paseng na popona tame kar bianglong hemprek pibeti ke nili government along angno ke nili lahaya tema lahe doai amen nili thanthe nili pulang pun bompo athe pilomani government atuni phanang nem nang nam de tai krul kuti nili phanang nam de tai angke ilitum rong asuke namune nilong ke keram dalong logi pini tangga wete penap ta chok nili pidun bom soji rapun bom lo la sini li government man ke pipi ben government tun la kenang hang ta nili thanthe la pen pipi jong sikar biang long hemprek pi bote nili government han ari deng hodaji ababa rong amungta
lasi ilitum kenang sotlo lake nilihin kurusar pen arjap thilo nang litum rat tum da meja kong nang pidunangi lape nili phan arnisi nili ekon number cpg nili phan da menang tum aron ban da me adhon ka pek tum da dang na chelang bom nang rap ignangi nili ekon number cpg arnisi non bang ke nili tong thake derlo lapen kenang sot number 1 la jongsi la cheter ke klo pulotang te jongsi muni depan ceter ke klolo pulong te chainong dame bi dame nang tum lake hora langsi arsi nangi lake kenang sot number 1 lo lake nang video kelang arapan choneng rilo nang tum la bangke ning cibitu hora langsi arsi neng lapen parak pelo mane kar bita pulok thai lake nang tum hora langsi risi arsi nangi lapen ari oderi pen papoderi lasi pini media kebang alang listener sama an ke chame cita la dawai keseng babamu habir haram kriya babamu lansi nili lansi thanthek cholo mo akun ilitum chetong gunang la so video klang arat an pan choneng dilo nang litum anu se dome thak me kardom dome thak me na tuan video klang arat anda dai itu la non claim bom bangke la kijun ja hor kangri la pidun lo la pen thengkurosa cholong det la pidun lo la pen pais akesu hala huspesap nada megdokok lata lang lo mebom lo lapen ako diabetes lata mebon bom lo lapen kelo kepeng lata lang bon bom lo ampen harlong apok harlong lata non herlang la non herlang nili kelang keklo yonta dokok ngate sociedad tai dak la dak la iragau phangsu sangu la phanda lang no lang non met mesen lo la si pini abang la doa kesenga mungan tani ga tema ta paklang lo la si adu abe la video kelang korte an phan bicho ke the tuman phan ame sarfi ba po purun pia purun injir korte la pengkleng dung kleng sarpu pin po habi aren ma choneng rilo nal tumna so video kelang mate ke pa juje phan mate nilam the kar juje phan nili choneng rilo pini lansi nilam the abang ke rip ikek lo Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.